Kohtla-Järve volikogu poolt oli vastu võetud otsus Oru, endise Oru põhikooli hoone lammutamisest ning mahakandmisest. Linnavalitsuse poolt oli tellitud audiit ja selle audiiti järgi osa konstruktsioonidest on avariiseisundist. Audiidi aruande kohaselt hoone aadressil Männi 1 tuleb lammutada. Kohtla-Järve linnavolikogu päevakorras oli punkt Kohtla-Järve eelarvestrateegia aastateks 2021-2024 vastuvõtmine. Ütlen seda, et kohaliku omavalitsuse tegevus, seal hulgas iga aastane eelarvete koostamine, peab selguse ja stabiilsuse tagamiseks tuginema üldistel strateegiliselt planeerimisel. Iga aastaselt täiendatav eelarvestrateegia peab sisaldama eelarvepoliitilist nägemust eelarvestavate aastate ehk keskpaika perioodi kohta ning andma juhiseid, milliseks kujuneb eelarve. Strateegia koostamine mitmeks aastaks aitab tagada stabiilsuse pikemaks perioodiks. Käesolev strateegia on koostatud aastateks 2021-2024. Käesolev strateegia on avaldatud Kohtla-Järve linna veebilehel ning Riigiteatajas.